sakit Pratama. Kali ini kita akan belajar etika batuk yang benar. Dalam kehidupan sehari-hari sering terjadi refleks batuk. Batuk sendiri memiliki etika. Etika batuk bertujuan untuk mengendalikan penularan infeksi dan membuat orang di sekitar kita lebih nyaman. Berikut ini etika batuk yang benar. Gunakan masker untuk menutup mulut dan hidung ketika Anda sedang batuk. Selain itu, bisa juga dengan menggunakan tisu. Jika tidak ada tisu, gunakan lengan bagian dalam. Buang tisu dan segera ganti masker bila kotor atau basah. Selanjutnya, cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir atau hand sanitizer. Sembarangan, makan makanan bergizi, dan segera ke fasilitas kesehatan jika batuk belum membaik. Kita sopan, orang lain aman. Terima kasih.